A bheinn ainmeil. Buachaille ite mhòr. Stob dearg. Thòisich mi a' coiseachd timcheall air caisteal gu 2. Bha na rathaidean trang air a' Ghàidhealtachd. B' e saoghal làithean na Càisge a bh' ann. B' fheudar dhomh stad agus a' coimhead air na seallaidhean. Bha mi a' faireachdainn math gu robh mo bhruadar. Cha robh sgòth anns an speur. An aimsir as fheàrr am-bliadhna. Latha math, dè do chor? Ò, cor math, tapadh leat. An-diugh tha mi a' dol suas Beinn a' Chrùlaiste air a' Ghàidhealtachd. Thòisich mi suas a' bheinn. Bha e doirbh. Ach coimhead air ais gu Gleann Comhann. Bha na seallaidhean sgoinneil. An sin Stob Dearg, Buaile gu do Pheadar Mòr. Ciamar a tha an t-sìde coltach an-diugh? Uill, tha i grianach is blàth agus tioram. Tha i cho math. An lochan mar sin sgàthan. 'S e sin a' bheinn as àirde ann an Alba, Beinn Nibheis. Bha briogais ghoirid agus lèine-t orm. Bha e a' fàs nas teotha, ach bha mi toilichte a bhith a-muigh a' coiseachd a-rithist. 'S e latha àlainn a th' ann an-diugh. Bha a' ghrian a' deàrrsadh. Bha eagal orm nach bi an aimsir ro mhath idir as t-earrach. 'S àbhaist, bidh i a' sileadh is dòrtadh anns a' Ghiblean. 'S buidhe dhomh. Abair àite. Tha mi an dòchas gum bi deagh shìde againn as t-samhradh. Tha mi a' coiseachd air a' mhullach Beinn a' Chrùlaiste. A' coimhead gu tuath, chì mi na Morvena. Chì mi Mòinteach Raineach san ear agus an lochan. Am faic thu an glider no plèana-seòlaidh? Tha i ag itealaich àrd. Bidh mi a' siubhal air ais chun iar. Mar sin leibh an-dràsta.